Framlög til heilbrigðis- og löggæslumála verða aukin tæpan 15 milljarða á næsta ári samkvæmt breytingartillögu fjármálaráðherra við fjárlagafrumvarpið. Útgjöld ríkissjóðs aukast alls 50 milljarða. Óánægja með misskiptingu var undir kraumandi í Kína og því þurfa mótmæli gegn stjórnvöldum ekki að koma á óvart að mati Austur-Asíufræðings. Fregnir hafa borist af því að mótmælendur hafi verið handteknir í nótt. Stjórnvöld í Úkraínu segja linnulausar árásir Rússa á orkuinnviði vera þjóðarmorð. Ullarflíkur frá Íslandi glöddu fólk í þorpi utan við Kýf. Utanríkisráðherra Íslands heimsótti Kýf í dag og segir að Íslandi beri skylda til að styðja Úkraínu áfram. Net mánudagur í dag, síðasti afsláttardagurinn í aðdraganda jóla. Ein versluninn afgreiðir 5.000 pantanir sem bárust síðustu daga. Járnbrautar teinar frá stríðsárunum fundust við framkvæmdir sem standa yfir í jaðri Öskjuhlíðar í Reykjavík. Sýnishorn verður sent á Árbæjarsafnið. Árvökull íbúi benti á teinana. Komið sæl. Útgjöld ríkissjóðs aukast 50 milljarða næsta ári samkvæmt breytingartillögu fjármálaráðherra við fjárlagafrumvarpið. Framlög til heilbrigðismála hækka rúma 12 milljarða og þá einnig lögð til milljarða hækkun á útgjöldum til löggæslumála. Búist við að fjárlaganefnd Alþingis afgreiði fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar til annarrar umræðu í næstu viku. Í breytingartillögum sem fjármálaráðherra lagði fram í dag gert ráð fyrir auknum framlögum upp á 37 milljarða. Þá hækka vaxtagjöld ríkissjóðs 14 milljarða meðal annars vegna verðbólgu. Útgjöld til heilbrigðismála aukast 12,2 milljarða og þar af reyna rúmir 4 milljarðar í að styrkja Landspítalann, heilsugæsluna og sjúkrahúsið á Akureyri. Framlög til félags, húsnæðis og tryggingamála hækka 3,7 milljarða og þar af fer 1,1 milljarður til að hækka frítekjumark öryrkja í 200.000 krónur á mánuði. Fjárheimildir vegna komu flóttafólks og stuðnings við Úkraínu hækka 5 milljarða. 4 milljarðar verða notaðar til að mæta áætlaðri fjárþörf vegna endurgreiðslna til kvikmyndagerðar og tæpir 2 milljarðar í orku og loftslagsmál. Í breytingartillögu ráðherra einnig gert ráð fyrir að fjárveitinga til löggæslu, fangelsismála og landhelgisgæslunar hækki 2,5 milljarð. Já, við munum klárlega að fjölga í almennu löggæslunni heilmikið og við munum horfa til styrkingar lögregluembættanna, fámennari lögregluembættanna út á landi. Og síðan munum við geta þá fjölga þeim teimum sem eru að vinna í skipulagri brotastar sem við bæði greiningu og rannsóknum þar. 250 milljónir eru sérstaklega eyrnamertar fangelsismálum. Fangelsismálin hafa verið í ákveðnum mólestri hjá okkur og var mikill að bragabóta þörf þar og þessar upphæðir eru samkvæmt beiðni okkar til þess að geta eld reksturinn, styrstöðu fangavarða, eld menntun og þjálmun þeirra og svona reynt að styrkja öryggi þar eins mikið og hægt er. Starfsmanni lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu hefur verið vikið úr starfi fyrir að dreifa myndskeiði sem sýndi hnífaárásina á næturklúbnum Bankastræti klöpp. Málið telst upplýst. Þetta staðfestir Ólafur Þór Hauksson héraðssaksóknari. Nokkrir voru kallaðir til yfirheyrslu í tengslu við rannsókn málsins. Ekki talið að starfsmaðurinn hafi haft í hyggju að myndskeiði birtist í fjölmiðlum. Ásgeir Þór Ásgeirsson aðstoðar lögreglustjóri segir í samtali við fréttastofu að embættið hafi afþakkað vinnuframlag starfsmannsins meðan á rannsókn stendur. Ákvörðun verði tekin næstu skref þegar öll gögn málsins hafa borist embættinu. Austur-Asíu-sérfræðingur segir mótmæli gegn stjórnvöldum í Kína ekki hafa komið á óvart. Órói hafi verið kraumandi lengi og fjöldi Kínverja hafi mist lífsviðurværi sitt vegna strangra COVID-takmarkana. Lögregla hefur aukið öryggisgæslu vegna mótmælana sem þykja söguleg. Ströngum COVID-takmarkunum var mótmælt í öllum stærstu borgum Kína helgina og var ungt fólk í meiri hluta mótmælenda. Í dag stöðvaði lögregla fólk sem var á ferð á þeim stöðum þar sem mótmælt var. Ekki bárust fréttir af einsmiklu mótmælum í dag. Ekki hafa verið slík mótmæli í landinu síðan 1989 og sérfræðingar víða heim segja þau söguleg. Mótmælin helgina brutust út eftir að 10 manns fórust í eldsvoða í blokki í borginni Urumqi. Talið að vegna strangra COVID-reglna
hafi björgunarstarf gengið erfiðara en ella. Lína Guðlaug Atladóttir, sem er austur asíufræðingur og er nýbúin að gefa út bók Kína, segir að mótmælin hafi ekki komið henni á óvart. Vegna þess að það er búið að vera gerjast svona mikil óanægja og órói í þjóðfélaginu mjög lengi, löngu fyrir COVID og þá sá órói byggðist eiginlega mest á kannski óanægjum með misskiptinguna í hjá þjóðinni. Svo núna þetta ástand síðustu misseri þar sem að fólk missir í rauninni tækifæri til þess að sjá sér fyrir lífsviðurværi. Ekki sé skrítið að óanægja breiðist út í mótmælum eins og þeim sem nú standa að mati Línu Guðlaugar. Það skipti fólk máli að hafa minnu. Það er ekkit sérstakt kerfi sem að grípu fólk ef eitthvað kemur upp á. Það þarf svolítið að bjarga sér sjálft og þegar að sá þáttir tekinu burtu sjálfsbjörgin, þá er náttúrulega ekki dummart að velja og fólk verður náttúrulega sýnir, þetta er náttúrulega bara einhvern veginn. Mótmælendur hafa verið handteknir, en Lína Guðlaug segir óljóst hvað gerist á bak við tjöldin. Kannski að það er eitt sem hefur verið að gerast núna sérstaklega eftir að COVID kom upp. Það var nú mikið eftirlit í Kína, þeir hafa sett mikið fleiri eftirlitsmyndavélar í gang og eru með svona andlitsgreiningar og ýmislegt til að þekkja fólk. Og fólk kannski fær að fara heim til sín, svo vitum við ekki tíminni. Er svo komið kannski og er fólk síðan handtekið jafnvel í heimahúsin. Það kannski að stjórnvöld þola mjög illa allan svona óráða. Blátt bann Bandaríkjamanna við allri sölu og innleiðingu á búnaði frá kínverska tæknirisanum Huawei hefur engin áhrif á uppbyggingaráform á 5G innviðum hér á landi. Net öryggis sérfræðingur hjá Sindi segir að hvergi hafi fengið staðfesting á myndum njósnum fyrirtækisins og því þurfi almenningur á Íslandi ekki að hafa áhyggjur. Huawei hefur lengi verið undir smásjá Bandaríkjamanna og sagt ásökunum njósnir og hleranir á vegum kínverskra stjórnvalda. Það dró síðan til tíðinda í gærkvöld þegar bandarísk stjórnvöld ákvaði að banna sölu og innflutning á fjarskiptatækjum frá Huawei og fjórum öðrum kínverskum tæknifyrirtækjum með vísan til þess að þau ógnuðu þjóðaröryggi landsins með meintum njósnum. Tækni frá Huawei er mikið notuð hér á landi og þá sérstaklega netbeinar. En þannig er fullt að Huawei búnað í notkun hér og hefur verið notaður uppbygging á 5G netum og farsíma innviðum undanfarin ár. En ég sé ekki að það hafi áhrif strax hér allavega. Þetta samtal er búið að eiga sér stað í sennilega 7-8 árum það hvort að það sé að nota hennar búna til hlerana eða eitthvað annað og þetta er miklu meira að mínum að þetta er pólitísk ákvörðun heldur en einhver svona tæknilega á þessum tímúti. Fyrirtækið hefur verið stórtækt í uppbyggingu 5G innviða hér á landi, bæði fyrir Vodafone og Nova. Bandaríkin höfðu hins vegar nú þegar sett því stólinn fyrir dyrnar við uppsetningu 5G og önnur ríki fyllt í kjölfarið líkt úr Kanada, Danmörk og Svíþjóð. En sem komið að þá ekki gert neina breytingar eða enda ekkit staðfest njósnir eða lekar en eitt slíkt. Þannig að við höldum bara áfram því sem við höfum verið að gera, við munnum með Huawei síðustu 15 árin. Nova tekur í sama streng og segir umræðuna fyrst og fremst pólitíska. Samkvæmt upplýsingum frá fjarskiptastofu hefur ekkert gerst sem bendir til þess að öryggisbrestur hafi orðið. Og fylgist þið með því hvort að einhverju öryggisbrestur verði? Já, við fylgist mjög vel með. Erum í samskipti við aðra aðila sem er að nota Huawei búna og fylgist vel með öllum öryggismálum. Ég held að almenningur þurfi miklu meira að hugsa bara phishingposta og SMS svikheldur en það að einhver einstaklingar séu það stórir að hérna einstaklingar í svona valdatafli að það sé vera hlusta þá sérstaklega. Utanríkisráðherra Norðurlandanna og Eystrasaltsríkjanna þar á meðan Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir áttu fundi með úkraínskum ráðamönnum í Kænugarði í dag. Hópurinn hitti meðal annars Volodymyr Zelensky forseta Úkraínu. Við viljum aðeins að býða með þessa frétt og býðum okkur afsökunar á því en höldum okkur hins vegar í sama heimsluta. Því á heimili Íslandings í Kýf í Úkraínu er hver stund nýtt þegar ekki er rafmagnslaust. Fjöldi Úkraínumanna er án rafmagns, hita og vass og á nóttunni er hitinn frostmark. Úkraínsk stjórnvöld segja árásir Rússa og orkuinnviði vera þjóðarmorð. Rússar hafa gert fjölda sprengjuárása á orkuinnviði Úkraínu síðustu vikur og víða landið er rafmagnslaust stóran hluta sólarhringsins. Í rafmagnsleysinu eru líka margir án vass
því vatnsdælurnar ganga fyrir rafmagni. Ríkissaksóknari Úkraínu Andri Kostín sagði í viðtali við BBC helgina að árásir á orkuinnviði væru þjóðarmorð. Þær beinist gegn allri úkraínsku þjóðinni og séu tilraun til að knýja hana til uppgjafar. Stjórnvöld í Úkraínu vöruðu við því í dag að vísbendingar væru að rússar ráðgerðu enn fleiri árásir á orkuinnviði í vikunni. 40% íbúa í höfuborginni Kýf eru meira og minna án rafmagns. Sindri Björnsson býr í borginni með fjölskyldu sinni. Honum tókst að ræða við fréttastofu í dag þrátt fyrir rafmagnsleysið. Þetta nú bara raflaða úr batterísborvél og síðan hleð 12 volt og miksaði bara festingu eða hérna tengil fyrir þetta og til þess að tengjast Wi-Fi-inu. Svo er þetta bara hlaðið að allt sett í hleðslu þegar leiða kemur smá rafmagn. Þau fóru til Íslands daginn eftir innrásina en ákvaðu að snúa til baka í haust því þau vildu vera nærri síni eiginkonu Sindra sem var eftir hjá pabba sínum þegar þau lögðu á flótta. Eins vildu þau kanna ástandið á fasteignum sínum í landinu. Oft er rafmagnslaust marga klukkutíma á sólarhring og fjölskyldan hefur lagað daglegt líf að þeim veruleika. Þegar rafmagnið þá er allt þvegið og allir skúraðir í bak og fyrir og svona gert allt sem að venjulegt heimili þarf að gera og svona á meðan það hefur rafmagn. Þau eru með gaseldavél og hita vatn í stórum pottum til að ná upp hita í íbúðinni. Frúin er óvenju kærleiksrík á kvöldin á nætunar og hjúra sig upp að mér. Það er svona, við erum í raun og verið heppin að þetta er bara þvælast í kringum nullið og fara niður í mínus tvær á næturnar. Fjölskyldan er að byggja hús í þorpi utan við höfuborgina og stefnir að því að flytjinn fyrir jól. Þar verður góð einangrun og dísilrafstöð. Á dögunum barst þeim sending frá vinkonu og Selfossi heill kassi af heimaprjónuðum ullarflíkum sem þau gáfu þorpsbúum. Og þeim fannst alveg ótrúlegt að var í svona pínu lítil eiga þarna einhverstaðar í burtu sem að væri að senda einhverja svona pakka og þau bara, allir hafi farið að reyna að finna út hvar Ísland væri. Og þá ætlum við snúa okkur aftur að fundi utanríkisráðherra Norðurlandan og Eystrasaltsríkjanna þar sem á meðal annarra, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Þau áttu fund með ukrainskum ráðamönnum í Kænugarði í dag. Hópurinn hitti meðal annars Volodymyr Zelenský forseta Úkraínu. Ferðin var ákveðin með nokkuð skömmum fyrirvara. Hópurinn mætti til Kænugarðs snemma í morgun og átti fundi með Denis Mikhail forsætisráðherra og Dimitro Kuleba utanríkisráðherra. Auk þess sem þau hittu Zelenský í forsætahöllinni. Þau kynntu sér einnig skemmtir af völdum árásar Rússa í höfuborginni. Það sem er þetta fyrst og síðast stendur upp úr er öskrandi þörf á ýmiss konar aðstoð áfram. Þar sem Ísland hefur klára skyldu til þess að bregðast við eins lengi og hérna þörf er á. Tilhugsunin að hér séu saklausir borgarar í niðamyrkri og kulda í alltaf 20 gráðu frosti. Möguleika á sjúkrahúsin séu ekki gangandi og hitakassar ekki í sambandi er algjörlega ömurlegt og hérna þannig að þetta er búið að vera svona frekar stór dagur og þess að segja mikið að melta en það sem stendur upp úr að við ætlum ekki að láta okkar eftir líkja og munum standa með ukrainsku þjóðunni eins lengi þarf vera. Við erum að senda mikið magn af hlýjum fatnaði, framúrskarandi góðum skóm sem að við heyrum að eru í raun á pari við það að geta nota vopn, það er að vera þannig klæddur að þú getur yfir höfuð nota vopnin og við auðvitað erum að leita allra leiða til þess að stóðin í fól líka yfir það og viðbótar fjármagn sömuleiðis til þess að bæta í stuðningi til ukrainsku þjóðarinnar, já. Formaður Eflingar segir að sú stund nálgist óðfluga að viðræðum við Samtök atvinnulífsins verði vísa til ríkissáttasemjara. Fjölmenn samninganefnd Eflingar mætti á sinn fjórða fund með SA í dag og ræddi kröfugerð félagsins. Formaðurinn segir að viðræðurnar gangi hægt og SA vilji gera kjarasamning á svipuðum nótum og rætt hefur verið við starfsgreinasambandi og landsamband verslunarmanna sem væri þá styttri samningur og prósentuhækkun. Efling krefst hins vegar krónutöluhækkunar upp á tæplega 170.000 krónur á mánuði í skrefum næstu 3 árin. Það er aftur að taka í hendina á öllum. Kurtið sem er í blóborin. Mér er þetta líka.
Og nú sem sagt förum við sem að hér vorum stödd aftur niður í Eflingu og heldum fund þar sem að við bara förum yfir það hvað við viljum gera. Geturðu farið yfir þessa möguleika? Nei, ég ætla ekki að gera það hér nú. Er einn af þeim að vísa viðræðum til sáttasemjara? Ja, það náttúrulega ekkert eitthvað svona risa skref, sko. Það náttúrulega bara eitthvað svona einhver eskalering sem allir á endanum fara í gegnum. En jú, vissulega það eitthvað sem að nálgast óðfluga. Net mánudagurinn er í dag afsláttardagur tilengaður vefverslun. Hann er síðastu þriggja svokallara afsláttardaga í aðdraganda jóla. Verslunarfólk hafði í nógu að snúast við að koma þúsundum pantana úr húsi í dag. Hvernig myndirðu lýsa þessum árstíma? Annarsum árstíma. Þetta eru tveir mánuðir af ansi mikilli keyrslu hérna hjá okkur í vefversluninni. Netversluninn, hún er orðin svolítið stór hluti af jólatöflunni. Já, hún er það og þetta byrjar með þessum tilbúrstöðum hefur þetta vissulega færst framar. En jólaversluninni sem alltaf á sínum stað, þannig að þetta er orðið lengra tímabil þar sem við erum í þessu hluti. Fyrir stað pöntunar, hér prentast miðin og þessi kunni er að sækja hérna til okkar. Hér er hluti á pöntunum, það eru búin að fara fjóri svona vagnar bara í dag. Við erum samt búin að vera að vinna hérna alla helgina og fram á kvöld alla daga síðan á fimmtudaginn. Allt sem fer hér á borðið, það eigum við eftir að skanna í hillu og allt sem er svo hér og allt flóðið hér er sem sagt, þá er fólk búið að fá SMS að pöntunum er að segja tilbúin. Veistu hvað eru búin að afgreiða marga pantanir? Þetta voru í það heila í kringum 5.000 pantanir og við erum komin langleiðina með þær. Hvernig dagur eru búin að vera? Bara helviti brjálæður. Já, þú búin að keyra mikið? Já, margar hringi hérna. Já, við þurfum auka mannskap í öllum verslunum og í netversluninni. Eins og við sjáum þá mikið operation í gangi. Þannig að þetta, já, við erum yfirleitt búin að undirbúa okkur svona 2-3 mánuði fram í tímann. Veistu hvað þið verðið lengi í dag? Allir við verðum ekki til svona 10. Það er okkur langar líka að koma út sem flestum pöntunum sem eru tilbúnar. Já, þá er það næsta skref fyrir þessa pakka áður en við komast loksins í hús hjá þeim sem að pöntuðu. Hérna í póstmiðstöðinni fer bróður parturinn á þeim. En Þórhildur, er þetta stærri dagur enn í fyrra? Já, þetta er stærri dagur heldur enn í fyrra, Cyber Monday. Þetta er svona cirka 2000 sendingur stærri dagur heldur að vera í fyrra. En törnin hófst fyrir helgi? Já, byrjaði bara fyrsta dag. Búið að vera alveg fullt að gera alla helgina. Og við höldum áfram í nótt, flokkum alveg þengjum til á morgun. Og þið náðið alveg utanum það? Já, ég veirum náttúrulega með alveg frábær starfsfólk í vinnu hérna og svo er náttúrulega hann Magni, pakka flokkarinn okkar nýju sem við erum voða stolt af. Hann flokkar bara 4 sendingar á klukkutíma á meðan Trausti flokkaði bara þessi elska bara 800, þannig að við erum algjörlega með þetta. Og það er bara rúmt ár síðan að Magni komst í gagnið, það hafa verið stakka skipti? Alveg, þetta er bara frábært sko. Og enda heitir hann Magni, Magnaður. En það er þá lítið jólakort? Fá jólakort, því miður. Ég er bara hvet fólk eindriði til að senda jólakort og gleði ástvinnum í jólakorti. Það er ekkit betra en að fá gott jólakort. Það er svo hvatning sem að fólk fær með sér núna í kvöld, en við ætlum að segja þessu lokið hérna á póstmiðstöð. Takk fyrir þetta, Elsa, María og pósthúsið sjálft. En við snúum okkur að öðru. Hluti járnbrautarteina hefur fundist við Öskjuhlíð í Reykjavík við uppgröft sem stendur yfir. Þykja þeir til merkis um að Bretar hafi notað teinana og vakna við vinnu á svæðinu. Flytja á minjarnar á safn. Margt getur verið skrítið í kýrhausnum og ýmislegt kemur á daginn þegar verið er að brjóta og bramla eins og búið er verið að gera núna hérna í Öskjuhlíðinni. Það var verið að taka upp heilt bílaplan. Hér eru tvær lóðir sem Reykjavíkurborg á og kemur þá ekki bara á daginn að það eru járnbrautateinar undir þessu plani og jafnvel steyptir inn í það og þar er heilmikil saga á bakvið. Já, þetta er sem sagt úr málmi, bæði þá svilarnir og síðan náttúrulega teinarnir sjálfir, það er stutt á milli og þeir eru nettir, mjög bara vandað sýnismanni og bendir þá til þess að þetta sé frá stríðsárunum frekar en þetta sé eldra, alla líkur á því. Í fyrstu var talið hugsanlegt að teinarnir væru frá tímum hafnargerðar í Reykjavík 1913 til 1917, þegar grjót var flutt úr Öskjuhlíð. En þegar betur var að gáð, þykir sýnt að járnbrautar teinarnir séu frá tímum seinni heimstyrjaldarinnar, þegar flugvöllunum var byggður og breskt herlið var á Íslandi með mikil umsvif og síðar bandaríkjamenn.
Teinarnir verða hluti af útisýningu Árbæjarsafns. Líklega hefur þetta verið einhverri handvagnar á sig eða eitthvað slíkt. Þeir gætu hugsanlega verið að flytja eitthvað jarðefni við flugvallagerðina. Þeir gætu líka hafa verið að nota þetta bara hérna í birðarskemmunum sínu sem þeir voru hérna með allt svæðið. Því að þeir eru náttúrulega gríðarlega umsvif hjá Bretunum hérna á stríðsárunum. Og ekki týst náttúrulega í kringum öskilíðina sem þeir kölluðu reyndar Howitzer Hill. Glöggur íbúi sem átti leið hjá benti á járnbrautarteinana. Guðbrandur segir mikilvægt að fá ábendingar minjar telji fólk sig sjáðar. Og þá er spurningi hvað verður í Kastljósinu í kvöld, Baldvin Þór Bergsson. Já, við ætlum að skoða þá miklu og hröðu þróun sem hefur orðið í einmitt netverslun á Íslandi. En það hefur meðal annars leitt til þess að margskonar fyrirtæki hafa sprottið upp í kringum pakkadreifingu. Við erum líka að fjalla Kína, bæði mótmælin sem hafa verið þar síðustu daga en líka þróunina í þessu stórveldi í austri. Svo heyrðum við af nýju lagi haustpeysu en lagið og peysan hugarfóstur prins Pólo. Takk fyrir þetta, Baldvin Þór Bergsson. Og við ætlum hins vegar núna að huga að veðri. Það var víða bjart og fallegt veður í dag en fremur kalt í veðri. Á morgun nálgast lægð úr suðvestri með vaxandi suðaustanátt með rigningu síðdegis, hægari og þurrt norðan og austanlands, hlýnandi veður á morgun. En það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Þremur leikjum lokið á HM í fótbolta í dag. Brasilía eða Sviss gátu með sigri í leikliðana tryggt sér sæti í 16 leiða úrslitum. Fyrirgjöfunum ringdi og skallamörkin kom á færibandi þegar Suður Kórea og Ghana áttust við fyrir í dag. Serbía og Kamerún blésu svo til markaveislu fyrsta leik dagsins á HM. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Framlög til heilbrigðis og löggæslumála verða aukin tæpa 15 milljarða á næsta ári samkvæmt breytingartillögu fjármálaráðherra við fjárlagafrumvarpið. Útgjöld ríkissjóðs aukast alls 50 milljarða. Óánægja með misskiptingu var undir kraumandi í Kína og því þurfa mótmæli gegn stjórnvöldum ekki að koma á óvart að mati Austur-Asíufræðings. Fregnir hafa borist að því að mótmælendur hafi verið handteknir í nótt. Stjórnvöld í Úkraínu segja linnulausar árásir Rússa og orku innviði vera þjóðarmorð. Ullarflíkur frá Íslandi glöddu fólk í þorpi utan við Kýf. Utanríkisráðherra Íslands heimsótti Kýf í dag og segir að Íslandi beri skylda til að styðja Úkraínu áfram. Netmánudagur í dag, síðasti afsláttardagurinn í aðdraganda jóla. Ein verslunin afgreiðir 5.000 pantanir sem bárust síðustu daga. Það var þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott í bili. Verðið sæl.